Ekero twachakire rasmi ase amatuko aria ikomi na atano na rimo riria ri'okominyokania koigerera obo obuya na kogenda mamincha y'obobe boria bokoenda ne chisegi chi'ekenyoro gose gender based violence. 16 days of activism of gender based violence Aiga ase studio rituko ria rero nimbwate abamanyi naboigo abaigereri Oboene bwa Mwanyabanto naboigo baria baria bakoenekia ng'a kera rituko mang'ana aya iga nkogenda are buya ande onsi esore. Nimaete abanto more Mombasa, abanto more Tanzania, abanto more chinsemo chia Buganda, abanto more South Sudan, bono amang'ana amaya nari ng'a Zuku gekobwata ande onsi ime y'ense ya Kenya naboigo East and Central Africa. Iga ase eng'encho eyio nabo gotorikera goetera ase emitandao yaito ya YouTube, Gachemba TV, Nabo okoenekia ng'a eyemo ase eyemo kwanyorire gose buna okosanga amo naintwe, we will be doing that. Getembe FM nero Facebook account yaito, naboigo nabo otorikera riuko rike gose SMS ase 074 0726447367 Enoti isano na ibere ibere isano nemo inye inye isano na ibere isato Isano nemo, isano na ibere nero namba yaito ya sms. Karibu ekero togochaka amo naye inche nkorokwa Mkate Enock bagotoe ng'a the best bread. Meanwhile tari togochaka nabageni baito ekero bare iga iga buna aye okonya goteba korwa iga abwo igo igo ngochaka bagoteba ng'a we must be gender sensitive. Ntogoteba ng'a naende twachakire egento keria tokwegerera we are gender sensitive. Karibu manyigwe karibu na mimi. Kwania abategereri baito, abatei naende aye ning'o? Abanchwa baito ba Getembe TV and Radio, inche nkorokwa Magdalene Gesare Magangi, omwalimu esukuru ya Cardinal Otunga High School, lakini obwate PhD in Gender and Development Studies. Naende nimbwate Organization ekorokwa Chit Chat with Doctor Meg, ngokwanera amang'ana a mental health, nakwanera amang'ana a gender based violence, amang'ana a girl child empowerment, women empowerment and empowerment of course nonye young people and many other such. Nagokire sana gocha rero Getembe TV and radio and I'm looking forward to the session we are about to have. Thank you. Kegusii nabo okomanya ase gete manya oi doctor mm, PhD abare buya koruga abwo lakini kegusii namo okondemera rinche ndakwane kegusii ekiere gekora barobwo togweti ng'a ng'a gosomera oko karibu madam. Mbuya mono. Yes. Ah, minto mwanyagetinge bwairire buya aba aba- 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 abategereri bwa Getembe TV, inche ngokwana nkorokwa Christine Opanga, igo onde human right defender and a gender activist. Inkoegerera mono abasibati na abana, na ekeombe kiane gekorokwa Amchutine Community Protection for Women and Children Organization, basically togokora psychosocial support na gender based violence prevention and response in Kisii County. Nabakaribishire ase amang'ana ase esession ya rero. Thank you ase eng'encho y'eyio ekero ayio agocha atunya kwa sasa bagoteba ng'a ase richiko ria Kenya nigo tobwate two thirds igo egeka eki giakure intwe Kenya ntobwate two thirds but we are half half that is why there is a bass voice here baba aye nigo Yes. Ah, mbuya mono thank you mukate but rende abasongo nabo batete ng'a ladies first intwe ntorakwana Nao nomosacha nao nomosacha nabo are gochaka. Thank you. Anyway, my name igo nkorokwa rieta Hamisi Oyunge oyo Mandere, igo nkorwa ase ekeombe kia Amshiri International Peace Champions, ekeombe gegokora amang'ana ya obwegeri bwa nyabanto, amang'ana pe human rights, amang'ana a peace building, na amang'ana a governance. Abwo tokoba tokonyoa abanto bonsi pi ase ecommunity be it na abang'ina, na abanto abanene, na abanto abagotu, PWD. So rero nigo tore iga iga ase ogokwanera amang'ana basically amang'ana a gender based violence, ebe chinyom chisegi chia ekenyomba, amang'ana aria agokorekana aria ekenyoro atari gokorekana ase enchera etakeire, erinde tobe tokwererana na abanto na goshare gose gosanga erinde tonyore ng'a naki toranyare koba togokonyana gochia motwe after this training. Mbuya mono, nkoba tobe tokonya gokwana amange mono. Yes. Thank you mang'ana aya gagochera goetera ase ekeombe keria gia Kisii Endelevu Trust Initiative ekero tori gose keti negekora tokobwaterana amo naye. Ikaransa oike oigwe amang'ana aya nki ase amatuko ikomi na atano nomo obwenerete gokora aye buna omokenya, buna omogusii ase eng'encho okoeneka ng'a kera egento mbuya kere buna togochaka koruga amo. 16 days of activism against gender based violence. Tochakere gender based violence ninki? Kera omonto eversion yaye. Ehe. Mbuya mono gender based violence ngoteba ase ngokwana ande ase a mixture of English and It's okay, it's allowed. Yeah, so gender based violence is any form of violence that is perpetrated against somebody because of their gender. Okay. Yaani buna aye ore a gentleman ngotreat in a manner ekiagera aye nomosacha. For example, ochiche ofisi, nkorigereria iga ngotebi ng'a naki ochengete egekuba iga buya iga, ndoche ng'a inse gokunia egekuba eke gose inse kogokwanera estyle gete, nabo ogosoa ebox, you know I'm doing that because you are a man, tari ng'a you are a woman, nare gokwanera mokungu igo. Gose omwana oria omoke okoirwa ase abagusii for example buna bakoira abana abanyaroka bachia kobaarokia, Omwana oyio agokorerwa egetendo eki, ekiagera bago assume ng'a itasaidia ku tame the sexual activity. Gose omokungu oria ogoakwa chindoe na omosacha oye gose onde bwensi oramokorere bo, agokora bo ekiagera aroche ng'a it's a woman. So it is any kind of violence ere perpetrated. Naende tari lasima ebe physical, nere different forms. Nere ororo verbal, nere ororo physical, nere ororo psychological. Nonya economic, omomura oria ogotebia omoiseke ng'a tokora egasi aye inche nkonyore, I will provide. Yes, but bono by the time aikire nyomba, amanye komotebia ng'a bono inki nakonyomete onye tokonyara gokora gento geke, ekwamokanirie takora egasi. Bono ochire oisaransire buna kwamotebeti ng'a you are my queen, I will take care of you. Suddenly gwaonchokire gwachakire komoaka, gwachakire komorina endagera, kwamorinire human rights chiria kwapromiseti ng'a noche ofulfill. Yes. Eyio violence. Good. Thanks. Eh, gender based violence neng'encho tiga nkwane ekegusii neng'encho omonto akoanda omonto onde eng'encho aramu aramokorere gose buna inche bono iga omosibati eng'encho omosacha arankorere akondigereria orora inche na omokungu eng'encho eria arankorere egento keria getaganeiri eywo gender based violence ng'a na nabo arandigereria arore buna buna intwe abagusii torarete buna omoiseke ere iga ako iga agokina anywomu. Bamura baminto seito bamanya gokana buna bono inche gose nanywomirwe onye tata ominto obwate chiproperties chiria chiarenge ororo chiefamiri, bamanya goteba buna oyio nomoiseke tari gokora ki? Tari konyora boremo, tari konyora mali aya, ekiagera inche nomoiseke. Eyio gender based violence, nabeire discriminated because am a girl, that is gender based violence. Naende egento kende, eng'encho yaani omosacha eng'encho arandigererie gose ekero ekero akondigereria ang'adime aya amanye gontebia gose eng'encho eng'encho nere amakanga anarete akogosuguma iga omanya kogoaka korwa magega, that is gender based violence gose ogosuguma mwanyora omonto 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 mokiwete in a line ogosuguma mpaka oko yaani gose akogosuguma mpaka gwachia kogwera chi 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 ama chimbere chiago chiachia kogwera ase omonto, eyio gender based violence. Na egento kende, eng'encho eye abagusii tokanarete buna bono ekare December. Bono twairire ebimwana biaito twachengi korwa eight years twachire four years. Nabi tokogenda twamiorire ere togoteba buna ntori gosara etogo ne click. Ne click bagoteba etogoku etogokuna. Bono ogokuna koria eri gender based violence ekiagera omwana oyo tabeti prepared psychologically buna egento eke ngochi gokorerwa are naende tamanyeti obuya na obobe bwa ogokiliki oko. Ebi bionsi gender based violence. Mwanche omotegereri norigererie koruga abwo. Naye nimanyete amaswali buna agochera koruga abwo naro aye ntagete gosoma eh, gose buna ogo comment naye naki eki nganyete goetera ase emitandao yaito ya Facebook naboigo YouTube naboigo SMS ase 0726 44 73 67 ere koni koruga abwo nkatende kona rieta riane ekero mbwate abageni gaiga. Baba GBV. Inche ntete nyebeke iga, kulingana na explanation yabo enchera bare konyebeka, banyare konyebeka mono gekwengera gochia ase aba ase aba bande abasubati. But GBV ne enchera omonto okounererigwa, omonto, tindateba mosubati, omonto akounererigwa korwa ase egento keria atatagete goikeranigwa. Because ekero okorigereria ntobwate sex, ntobwate na gender, right? Sex ne enchera eria omonto aiboretwe. Tori gochora, togochora oiborwe omokate omosacha gose omonto onde achore aiborwe gesare. Bono ntobwate abasacha, ntobwate abakungu, ntobwate na baria okonyoba by God's grace babwate chigender ibere, either na omo ba mosubati gose omosacha. But bono ekero togokwana igoro ya gender, eyio ne orientation, orientation ne enchera omonto yaani enchera esociety egokobundisha. Omanyete ntobwate abanto bono na Kenya bono iga, togenda Kenya tore nonya gusii aa noo tomanyete aa ntomanyete gose nkorora ebinto bikoba. Omonto are omosacha but ere omosacha omokungu, I think nkorora more ebinto ebio, they happen gusii aa mbiroo. Ekero abanto aba bakoba bono abana baito na abaa na chindugu chiaito na chitata chiaito so bako. So, enchera eria oranyare kogosera omonto, either na omosacha abe na omokungu, kwamounderia in any way in gender based violence. Tari basically abe na omosacha, basically abe na omokungu, but enchera oraunererie omonto, that's gender based violence kulingana na inche. Inee, noyomo ore ase abaunereria b'oboene ba Mwanyabanto, enchera atongire, enchera are, buna bateba ejenda. Ejenda nogoteba omosacha are gose nomokungu are ase egasi, ase ba ase momenyete ase risango rinde rionsi, na egekaruruga. Amatuko ikomi na atano nomo tokogenda mamincha y'obounereria obo. Naki togochaka baba? Gose naki inki togwenerete gokora in the 16 days? Ase amatuko aya ntobwate different days chire celebrated internationally Yes. in with the purpose of creating awareness totaete tomanyie abanto baito abange mbare batamanyeti ng'a amatuko aya nko exist are. Rero buna Kisii County ntwachaka ne sensitization walk, twatara twaba flagged off from the county commissioner, twagenda igo mpaka stadium naende twakorera abwo stadium naende bono oroche noo tore studio. The essence neri ng'a to create awareness against violence eywo ekoba perpetrated against women and girls buna rero yarenge particularly women and and girls. Buna tokonya gosuka gochia motwe, amatuko naro are set aside ya disability. For example, disability bare tarehe tatu, rituko eri bono togocha go create awareness against abanto against violence eria, abanto bare ebirema na abanto buna abwo bakoba perpetrated against. Ntobwate World Aids Day, ere tarehe moja December. Rituko erio omanyete most people mbamanyeti ng'a effect ya HIV AIDS ngocha ere naende yaba intertwined gose yaba mixed na gender based violence. Yabwateranigwa. Yabwateranigwa eh. Abanto mbare ba- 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 bakwenyora babwate HIV AIDS because of violence. Gose omonto nare obwate HIV eywo naende tari ng'a nogwancha kwaye lakini akoba mistreated. For example nabo akoba mistreated even in the workplace. Akororekana ng'a ngotumeka are amariogo oba mistreated. Naende rituko eri buna awareness ekoba created also ase abanto ekero abanto bamanye ng'a HIV does not kill. We embrace them, they are part of us, you are bagoteba ng'a you are either affected or infected. Either way ntore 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 Tobwateranire. Tobwateranire naende ntore in the same society. Yes. Nabo okoba clean rero mambia orenterwe nyomba. So it is that that whole process. So throughout this campaign, etotagete toike nonye mashinani, totebie abanto baito iga, violence teri ngiya. Mwarora buna abana abanyaroka bagoitwa ense eye yaito Kenya, korwa Nairobi particularly, omwana oo akoboka mambia are buya, ogenda eumerana na omomura gete, okana omomura oyio omomura oyio omoita. You know, ebinto buna ebi mbibwenereti biaba, totagete twa create awareness, ekero abanto batebigwa iga, omomura nabo ogwancha omwana omonyaroka, you can fall in love or you can like, but tari lasima aise kogo reject, aise kogokana ng'a no I don't want you, tari lasima bono kwa kwamokora, you don't have to kill that girl, motige oyio tari oyoo, tema oyonde. Abana nabange bare isiko abanyaroka, abamura nabange bare isiko iga, oria otari oyoo otari oyoo, nabo akonyora omonto omong'ao na wapendane wakiendelea. So we want people to know ng'a mapenzi ni mzuri wakati watu wawili wako wanaongea lugha moja. Lakini nyote wawili msipoongea lugha moja, basi hiyo mapenzi inaweza waumiza na inakuja inaumiza mpaka watoto wale ambao mmezaa. Mobugete ng'a ni nyinyi wawili, lakini the effect ase abana bagoetera emechie eye ebwate violence ere far reaching. Bagocha baba distressed, abwo nabwo abana mogocha moigwe babwate mental health issues, moigwe ng'a mbare depressed, abande bacha mpaka ba commit suicide simply because abanto aba babere mwanchaine, mwagosanire, sasa mnachapana kwa nyumba, abana baroche. Yes. Amatuko ikomi na atano na rimo ngitoka. Omoraria kwaboreire riswali rigiya, amatuko aya ikomi na atano na rimo, one, etotagete komanya ecommunity yaito buna intwe abagusii, buna inki eke tokoroka gender based violence, ekiagera ebinto ebi ngokorekana bire ase ebinyoro biaito, lakini chingaki chinyinge kwanyora etokonya gokora ki? Konya kobiserera. Naende banto bange mbamanyeti buna gender gose buna ogosara na na amagoso, ekiagera bagoteba buna eye ne eculture yaito. Gose intwe na abagusii goika tokore ki? Goika tosare. Onye no onye na ogoita omokungu ebagoteba buna otageti omokungu igo tokoreti ki? Igo tomwancheti. Bono etotagete one, buna twachaka rero, ekero tokonya kogenderera nonye na abanto ekero togocha kogenda the national the international disability day, mostly okonyora abanto aba ba people living with disability nabwo okonyora ba kwanza ba bagosaba mono in terms of gender based violence. Kwanyora omonto otari konyara korwa nyomba, omonto orure omobwatire, riria amobwate iga amobwate okora ki? Ogenda. Omonto oyo tari gochia konyara ko koripoti buna okorire ki? Obwatirwe. Bono etogokora sensitization, komanya ecommunity buna gender based violence na egento ekebe, na aba bagokorerwa na abaminto naende goika tokore ki? Goika tobakonye. Onye people living with disability ekero omonto oyo akoreirwe, tiga goteba buna noyo ninki aisaine, nere na omonto natakeire obomaene bwaye buna akorete ki? Aegwe obomaene bwaye buna omonto. Onye na omosibati, tiga asikwe. Tari buna omosubati iga anyuomire ase ogoitwa. Tiga tiga asikwe buna omokungu, eng'encho eria bwanchete esister yao, naye naye anche omosubati oyo boigo. Tosikane toenane amasikani, naende ekero ebinto ebi bigokorekana ase ecommunity yaito, tiga abanto bache isiko bakwane. Torigereria buna gender based violence ekero omwana gose na omwana onyarebe abeire defiled, gwateba buna oyio na omwana onyarebe. Kwarengereria buna aye oyo ogotagocha gokorerwa, eng'encho eria omwana oria obande akorerwe, na aye mambia ngocha kere mwao. Tiga twensi pi toche amo, tokore to tokwane na evoice eyemo, tokane gender based violence, so that abana baito na abasubati baito na ekenyoro giaito, abanto aba bakore ki? Banyore obosibore. Naende egento ngekare gusii rero, giachire, ng'a otatiga rende abasacha abagusii o o buna Mister Oyunge iga naitwe omanyete tagokwana. Rero abasiba rero abagaka nabwo bakare goitwa chindoe, lakini iga agoitwa botuko, mambia ogosoka omanye goteba buna omanyete nachiete gwesibia ebafu ngakora ki? Ngatereria nkagwa. Lakini in the real sense tari iga aterereti akagwa. Omo aeterereti chindoe, lakini he cannot come out and say that I'm also my wife is a perpetrator of GBV. So, tiga totige konya kwebisa buna inche bono na omosacha tingokwana, because togotiga egento eke gekogenderera, bono ngocha komoita are. Akomoa akarimo amoite, amobeke ebafu, mambia amosokie atebe naki inche timaeti ase akore ki? Ase arenge. So, tiga aye onye ko if you are suffering from gender based violence just come out, Onyore chigurupu buna echi chiaito, okorerwa psychosocial support, okwanerwa ase egari konya ebinto bibisekanete bisoke so that aba abanto baito banyore obomaene. Naende tiga to the way we take we the way we prioritize on development issues, onye Kisii county eng'encho eria togo prioritize korosia chipara na CD na ECD classes, also let us prioritize in terms of addressing gender based violence because when when people suffer from gender based violence there is no development. Monto oyo ogoitwa takogenda mogondo, monto oyo ogoitwa bana mbakogenda sukuru, bono rende development ki togokora? Thank you. Human rights defender. Yes. Ase amatuko aya ikomi na atano na rimo, buna baikire koeresa korwa iga iga, aye ngogochaka namaswali, gose nimanyete aye nkoigerera ore. Inee! Buna ateba abakungu, tamwagete omwanchani. Atebe ki kegenderete kare. Ebuku egoteba twaka omokungu, richiko riateba twaka omokungu. Ngote ng'ake nyoe korwa omosacha. Ase gender based violence. Who is violent here? Um, omanyete ekero oko rieta eri kwanza violence, violence noko nogokora egento keria onde atatagete omokorere. Ne chinguru. Naende nabo nateba ng'a nabo ekonyarekana abe na omosubati gose nabo ekonyarekana abe na omosacha. Erio ekero gwakorera omonto egento keria ataisanegeti gose atakoe consent, yaani atagwanchera ng'a bono nkorere, eyio kwanza violence, neba na ogokorigereria ng'a otagete akorigereria, korengana na enchera violence ekobekwa. Nabo nkorigereria omanyete ase, tokogenda ase onye konywa echae iga omonto akorigereria mono osuspecte omonto oyo bono, iga atomwate kong'ita, kwarengereiri bobe aye, eyio already violence. Bono iga ekero abanto aba baikaransete bagateba ng'a tiga tobeke amatuko aya 16, bakanyabaga. Bagateba ng'a 16 aye iga tiga tobeke rituko gete ria abanto ba baria batari kwenyara, PWDs, Bagateba tiga tobeke HIV because nyarenge epandemic at some point, abanto mbake goteba na omonto nobwate enyamoreo abanto mbare bagotamana ase engaki eyio, bagateba tiga tobeke erieta ria enyamoreo. Yes, bagateba tiga babeke igoro ya abana, abanto mbare bagosaria abana, abanto mbare bakoa abana chigasi you know, kwa bagateba tiga tobeke rituko, mbare okonyoa abasubati buna aba baito konyoa nanyomire nanyo nabere na omokungu one for some time, twachandekire ake ntoranyora besa, ogenda ong'ainwe twende Dubai. Gose togende South Arabia. Gakogenda oiranigwe na egetondo, gose ogende aria ochie gochandwa you know, violence enye yarenge ororo. Gose yanyarekana ntobwate other go minorities, buna bono bosongo aa ntobwate abanobi. Kwanyora abanobi mbaro but omonubi okoba ng'a na omonubi tabwati kebande nabo ngocha buna omogusii imo kick out ng'ire oboremo bwaye because inche nimbwate ekebande nyore etitle deed igo namorire. Yaani ogende tiga ba ritu celebrate amatuko aywo ya abanto baria bakunirwe in any way. Tari mosacha, tari mwana, tari monto monene. Onye gokunerigwa in any way, erinde tobe ng'a ngosensitize tore buna oyominto Christine ateba, gose ng'a ngopigania tore, erinde abanto bamanye ng'a kera omonto nabwate obosibore bwaye. Kulingana natakeire amenye kemwanyabanto, kera kenyamobanto ntori minyama, ntori mete, intwe na abanto. Buna oratake ngokore bwate ng'a ebuku ngoteba ere ng'a naki, momenye amo. Nomorembe, lakini bono kimwanyabanto eri, imbe comfortable ng'a inche buna Hamisi nde comfortable, omokungu ekero andame ongoseire, natagete andame igo buku tirancha. Togotara gochia para abwo Magdalene daktari andame, natagete andame nere ondama, igo omanyete oviolated some rights chiane, yaani ebe ng'a twamenyire kimwanyabanto intwe buna abanto ase ense engima, yes. Thank you. Matuko aya buna gwatebire, tobwate rituko ri'abanto bamenyete noborema. Oborema, tobwate. Risankwa gose ogotara ase amaiso ase Yes. ogotaigwa eng'encho ende yonsi. PW, PWD. PWDs. Yes. Then rituko ria nyamoreo, Yes, rituko ria ndiro abana, ria abana. rituko Tobwate ria minority, minority. ntobwate abanto bagokora chigasi isi survivors, ntobwate survivors, Yes, tobwate survivors. ntobwate abanto Refugees nabo abana ba minority bonsi rire kando kando kero eh, exactly bono yes igo bono twachakera rero ritang'ani riokoigora erire GBV because GBV nenene nere ng'o bakonya gokwanera agero ya ogoitwa igoro ya ogwanchwa otancheti igoro ya okonerigwa kwabeire defiled gose kwabeire stigmatized enchera ende yonsi bono twaigora rero but ng'a ase amatuko aya korwa rero ngochaka tore one, two, three mpaka 16 mpaka tarehe tenth. Ekero togocha gosieka, ebinto ebi twabetire bionsi pi mpaka tarehe ikomi omotienyi o December, tomanye gosieka. Ogonya omwaka oria. Exactly. Oh yes. Yes. Now, ase ebinto ebi iga buna bono mwa- mwabeire mogokobeka, eh, tochakere eh, buna mo- buna buna mobangete. Egetang'ani tobwenerete gochaka gokora nki? Against GBV. Ase amatuko aya. Eh. Iga torarigererie abana abanyaroka na abang'ina. Yes. Yes. And uh, I'm not tindi koba discriminative of uh, boy child. It is only that uh, the numbers ekere tokorigereria mbanto ki bagosuffer especially physical and sexual violence aba abana abanyaroka na abang'ina abare more than the boy child. So the, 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 kwa, nonya omwaka oyo the theme of this year's 16 day of 16 days omwaka oyo e theme egoteba ng'a we are looking back almost 30 years korwa twa twachiete Beijing so it is plus 30 korwa twachiete Beijing we went to Beijing in 1995 so we are still asking have we ended amang'ana GBV against women and girls that is this year's theme because next year they shall be celebrating 30 years korwa Beijing platform of action yabete in China ekorigereria women's rights and, and, and the girls so tomorora bobekere totebe ng'a let us look at the status of our girl in society it is not supposed to be ng'a bono because we are prioritizing girls Ng'a bono goika to step on the boy child. No. Abana aba bonsi nabaito. Nonya ekero togose togoteba ng'a save spare the girl, don't kill omwana omonyaroka. We are also trying to tell the boy child that we love you equally. We would wish for you to get all these good favors chigocha. But you do not have to put the other gender down in order for this one gender to rise. For example, amang'ana aya GBV. What is the point yogoaka omonto egere o pump sense into that person? Nki onye mokonyara gotwara a conversation as two people mwanchaine, timogotema mogende nonya ase omogambi, emomenyete nyomba babere, timokogenda nonya ekanisa motebie ekanisa ng'a. Communication yaito teri buya. Rora ng'o gose motosomie gose motokonye egere tuelewane tuishi pamoja kwa amani katika ndoa. You don't have to fight, uh, you don't have to put the other gender down egere bono like inche bono buna nasomire naikire level eye. My education is not supposed to make my partner, the man, feel insecure gose inferior. Ng'a bono nsomete mono egere motebi, aise komboria my wife, I needed something to eat. Motebi ng'a aye torochi ng'a ninsomete, hapana, masomo ni academia. My life na yeye ni tofauti. Alinioa bila hiyo masomo. Hiyo certificate yangu ya masomo sio hiyo ndio niliweka kwa meza siku alikuwa ananitongoza. Sasa tumebaki tuko wawili mimi na yeye. I am dedicated to him. Culturally kama nime grow up kwa hii community ya Wakisii, I know that as a woman culturally I need to make my husband comfortable, prepare food for him when he comes home, serve him and treat him as my husband. Inki keragere bono mokorere mo mistreat gose moroki madharau ekiagera nomosacha, eyio inchibigo. Oroche? Nere onye kabwate chibesa komboa, inki gekogera akonsomera gose ataete kong'aka agonde ng'a omokungu oyo mbosa, aye tobwati kende eh, inki bono obwate onye tobwati chibesa, rora buna okororekana opararete, ekiagera timbwati chibesa. Onye ere kabwate chibesa naende akanyuoma timbwati. Tari ere bono obwenerete amake comfortable, antebie ng'a my wife, go to the salon rosie etuki mh, genda naye obeke kende gora eyanga rorekana smart, egere nere kagotara nenche agoteba ng'a this is my beautiful wife and I love her. Gora endagera, feed your wife, make sure ng'a ekere more nyomba nere nkoragera are. Takogenda hoteli aria kwaria chindagera chia hoteli kwaigota, gwacha nyomba abanto obatigerete sukuma wiki and yet naye obwate chibesa ase ehome eyio. So ni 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 kuhimizana kuambiana kwamba kama tuko kama society tupendane na tuishi kwa amani ndio maisha itaendelea vile inafaa. Thank you Doctor Magdalene Gesare Magangi, a gender and development expert, founder Chit Chat with Doctor Meg. Nabo abageni tobwate studio gabu naro gokwana gabu Christine Opanga ng'a Mjitin Community Protection for Women and Children in ACBO naboigo Executive Director na Human Rights Defender korwa Misi Oyunge ekero tore eyemo ase enkuba iga Korigereria amatuko ikomi na atano na erimo ria okogenda mamincha y'okoruterigwa kwa onde bwensi ande onsi, yaani based tonya korigereria ng'a aye nomomura gose aye nomosubati, gose aye nomosacha gose aye nomokungu, gose ng'encho ende yonsi, ng'a aye nomwana inche nomoibori bono tiga toraragere mobere nkaga NGBV batokogenda koruga amo. Christine. Ase amatuko aya, buna atieke goteba ng'a tokorigereria omwana enyaroka, ase bono tochake rero ng'a enyaroka tokorigereria koruga iga. Abana aba chinyaroka aa mogoteba buna barenge koruga iga like no nonye na amang'ana cryptomy no go- go- gosarwa kwa abana chinyaroka ekero mokoenda gochia ororo. They are coming with amang'ana agocha ng'a bono it's my right. Omwana ogocha botuko saa tatu because ne right yaye taakwa nonya omokana ochia esukuru taakwa on that njibibi gose ni indiscipline. Iga agwo omoraria tobwate ebinto bibere, ntobwate egento getokoroka buna child responsibility and na parent responsibility. As a child in a home, he has a responsibility as a child. Na omoibori nere nabwate eresponsibility yaye, naende tokamanya gotora buna best interest of the child na best interest of the caregiver. Bono inche buna omoibori, my best interest as a caregiver to the child, inche ntakeire goikaransa, tari buna ekero omwana oyo bono ekero namosara, eng'encho nere the way we were brought up, buna inche ekero nakinete korwa magega igaa, ekiagera na omonene akendeti tindaikera tindaikera ogo click, yaya naikerete ogosarwa. Ee, bono eng'encho nere buna korwa magega aye eng'encho nere ekero abana aba abanto aba ba magega nonye na ekero magokora ekero twagaikaransire magokoro ominto nakina na magokoro. Agatebire buna, Yaani inwe mbosa, eng'encho nere ekero barenge gosarwa amang'ana barenge gokwanerwa, the mentorship, ng'a bono ere orure obogesagane obeire omokungu. Bono eng'encho eria, eng'encho eria bare gotererwa, na eng'encho eyio ekero rero lakini teiyo. Rero tokoreta omwana oria twareta enasi okora ki? Omoclick. There was mentorship yare kogera omwana oria ofundishwa omanya gokora ki? Omanya gochengi. Lakini rero tokwarokia okoba ogokora ki? Okoba okwarokia kore. Naende ekero omwana oria enyaroka ekero arokigwe, igo temineti buna iga abe omoiseke ogochia gotara. One, moikaransi you as a parent, mokwane na omwana oo. Neri buna yaani twabekire our prioritization yachire ase chigasi chiaito mono, twatigire abana baito. We value our work. In most times, nonya inche ombori iga korwa mambia tindaikaransa mwane omoraria, gesa nagasogete enaika mwane ne nebinto nabeka naende nachicha, nkogenda nsa ine ngoika nyomba, iga abana bane tindi gokora ki? Tindi kobanyora. I remember one day omwana one namborete buna, mama eye nakogechi? Because eye nare gosoka ekemambia saa mbiri nacha goika nyomba saa mbili. Are you seeing the gap? Ntori gotwara the interaction na abana baito, tobakini buna abaibori. Chingaki chiaito etomaete ne chibesa togochi kobarigeria, but chibesa echi nchiri gotokonya ase abana aba. Because iga ase tobatigete, eng'encho bako grow ne ne emaid na omonto onde omong'ao. Ngotwara a deviant behavior otakore ki? Otamokonye. As much as torengeretie buna okwarokia oko gose nakio koratokonye, nkogotokonya. Let us sit on table na abana baito tobakwanere day in day out. Naende tiga koba buna nomwana nenyaroka, inche mwane muno ande inkaranse iga, inche oche kwansa mwane okobuga buna omomura one na okobuga ne ne brother yane because igo nkomotebia keri kere. Tiga konya komobisa buna bono eke yaya, aye ikaransa na abana bao riria mwarageire kwana. Na abana aba togotetea chinyaroka, yaani in a community omoraria timaeti gose ng'ai abagusii twaira twaira amasikani. Igo okonyora omosacha, omosacha obwate abana, abana bare ng'ai na omwana oyo agosaria, kwanyora omwana oyo nere agokora ki? Nere agosaria. Mpaka gwatigara kweboria buna omwana oyo achie gosaria, ere arenge konyora na oyoye, naki arenge koigwa. Eng'encho eria are kogania omwana oyo akorerwe, nki atakorerwa oyo. Good. Do I say, korwa ase amang'ana ao, nse gochaka bobe. Do I say ng'a nonye na abasacha, yaani nonye na abaibori, we, we are promoting GBV ase okotabaa ribaga because abana aba iga, buna bare abake ng'a inwe bera kaga tochi kobarigeria chibesa, we have not given them the parental care, the parental love. Naende intwe totebe ng'a abaibori bonsi pi are included, naye buna ore nkaga buna ore included, ng'a inche otigete abana ng'a tiga banya kobera abwo chikoreta banyore chi weetabix nini na nini ebinto bionsi, naro you are doing that. That is why we are here today, ogotebi buna Miss Christine atebire, rigia ribaga riago, gose bono? Naboigo. Kabe na abana bago, tagotoka Saturday toyo, Sunday toyo, naro ntabare gasi, eh, naye twara ribaga buna rikando gochika amo, mwaka. As a human right defender naende someone against GBV amang'ana ao nare? Inche egento ndakwane number one, the way we are brought up, omanyete enchera twakinete intwe, na enchera abana ba bono bagokina is different. Because the way toko behave gose toko react, na enchera either twasomire gose twarorire, we have observed. So riria kare ntwabwate sabbath schools, ntwabwate Sunday schools, ntwabwate madrasa abaisilamu buna inche, kware kwenda osomigwa. So igo togotend kobwatia ebinto tware gosomigwa, either ase omosigiti gose either ase ekanisa. Because right now omoraria oise gotwara omwana orure esukuru marogoba oire omwaka, na omwalimu. Otebe ng'a genda omoibori bao bagokonye go bakonye gokora homework that's CBC bagokora bono. And then ache agotebie ng'a tata nkonye and then otake komotebia buna omwalimu atamotebia omanyete agokani strictly mimi mwalimu akotuambia igo, ogokanirie omanyete. So meaning kun abanto mbare ba ekero babekire some information gochia ase abana, ekoba ego stick. But right now I'm telling you sabbath school nchiroo? Nchiroo. Nchiroo chigokora egasi like they used to. No, Sabbath school, egento ndatebe. Sunday school nere tofauti na Sabbath school. No, naki ngoteba, Sabbath school, Sunday school, ntobwate mpaka madrasa. Siku hizi buna riria kare twagachire naro. Chiyo mono gekogera. Reason, Mbabwate amatuko baye. twatwarire obonche mono buna abaibori. Igo ndoche omwana one kimobwate aria mobekere chikatuni nyomba arigereria hakuna haja ya kwenda kanisa hakuna no because egento kegotorani intwe buna ecommunity we like it or not ebinto mbibere. Number one culture, tokaiborwa tokanyora abaibori noo bare egento bakoria na obokima tokagenderera koria obokima obwo. Ng'a bono ogosara okwo ng'a nkwarenge oo okoba ya culture abanto bagataka kogenderera. At the same na ekanisa ng'a Nyasaye agoteba tokore iga, Nyasaye agoteba tokore iga you know, so ebinto ebi tware konya kobwatia ntomanyeti ng'a changes chiabeire, changes chirentwe either ne technology, changes chirentwe na amasomo empowerment, changes chirentwe na esituation because riria kare mosubati tare gosoa igoro akeranie mabati nyomba, mosubati takoenda takorema mbera, mosubati takoenda abe ma conductor para but right now they are doing it. They are doing it. Oyo nomonyagitari bono tore nere iga, but riria kare na abasacha bare koba abanyagitari mbarabwo basikire you know, so so chikwende chiachenchiri right, naende mpaka twa accepting ekero ekwende yachenchiri, bono ntobwati mosacha, ntobwati mokungu. Right now, omoraria, covid nigo yatobundisa ebinto, okonyorekana aye naye kware go provide nyomba, bahati mzuri gose mbaya, egasi yaye ekera aye buna omosacha, omokungu ere nare egasi. Naki gwakana erent? Omokungu mpaka akane. Naki abana bagasoma esukuru? But barabwo batanga amajukumu kulingana na culture na enchera tokorora, omosubati nere pro omosubati omosacha nere provi what will be next? Efamiri etereti onye ko maintain ng'a inche lasima omosacha a provide. That is it, igo bono, ebinto mbire biare gokora but bono tobi tobi maintain tokobibeka oo. Tiga tokochane ase efamiri, tokonyane ase ecommunity. Keria omosacha aranyare gokora, just do it. Keria omokungu aranyare gokora, just do it. Lakini amasikani abo, nonya na ebuku ngoteba ere, ebuku ngoteba ere abanto banchane, ngoteba ere igoro ya submission ya abakungu, erinde tonyare gokonya ecommunity gose efamiri. Yes. Good. Chinsa chiaria nabo chiere lakini tobwate edageka ang'e isano iga tokogenda koruga abwo naye buna onde togotorikera. Chisms nachire chinyinge lakini nkobeka. Mokoiraneria, omokungu otamoaka oye endagera, bwoye korusetie seino Christine, omanyete bwana, lakini kwandi na endagera, ng'a tindeteti endagera, whichever naye kwareta. Bono naye elaborate, is it GBV? Eria kabere, oyo nomonto obeka sensitive bwana, ntimaete ase nkogekwana embe buna kere igo, sometimes ngochi kobeka, that someone omonto onyoririe abana baye babere, abana, the chief knows, assistant chief knows, lakini ekero ogochi kogenda, kwanyora ebitango, gaseretie omokungu, eyio ni GBV. Riomoerio ase eng'encho chidakika, mokogenda one minute, one minute, tobwate 7 minutes. My dress, ira nere gaki ga botuko. My choice. My dress, my choice. It's not bad go dress buya, smart and good. Lakini a dress code nere ere embe. And then you cannot dare say this is wrong. No gwateba igo, kero kimbakirete chikura ntuo tuyarenge. Chintang'ani yes. Gogocha the following year 22 207. ritang'ani airete ase ntuo Two two and then akera 207. bono 2 2 or 3 aiga bosonga bagusimba igete gento gete bono kina enenyorera you my, you my dress my choice but mutango beka chiro mutango beka chimini skirt in fact it was a route kwankobeka aga igatorwete they could undress you bonsi bakagenda paka inyorete the late first lady Lucy achete iga tabegete ron abegete ge dress na nero anchete chiron like it was a thing ne culture ya busi tobent kobeka lakini now it, at least things have changed chiange chimokobeka if it is your dress your choice why can why do you ngiogotogora gender based violence because we're human beings we eat we are well nandi tunabusi respond on that ibintu bitatu bine mukore mukira on togenda chiso chiang'angere bantu then mo then kuma ngo gochaka lakini i have rolled chiri question narenge nachora chiri chinkong'u Daktari. Tiganchake. Emarriage eya omokungu ako deny the husband food ng'ai mwachakirete. I think if you started from the point where you understood your, you understood your roles in that marriage, from the very beginning the wife would cook and the husband enjoyed endagera omokungu akomoroseri, that should continue until the very end. Except circumstances where she's not around, gose ekero arwarete, mbarobwo bagokora egasi chishift nonye Akorinete yani on this one nangokeresa mokate aiga It is mwana. not right. Omo- Eyi gender based violence. Good. Eyi gender based violence. Ekiagera how have you been? You you are perpetrating violence against your partner by denying him food and yet probably ame provide. Even if he has not provided under the circumstances chirimo menyete in that marriage you do not have to do that. Hicho ni kitendo hata unaweza fanyia hata msichana wa kazi kweli. You must not even do that to even a stranger mwenye ameishi kwako. Sembuse your spouse. Aya, my dress, my choice, I would say this. It is wrong to put, for example, to perpetrate violence against someone because of how they are dressed. However, let me address my fellow ladies. Every dress code has its designated place. When we go to the beach in Mombasa, we can put on bikinis. But are you brave enough, confident enough, oja gusiga in the streets, otare in a bikini? No. If I am going to work, I will put on a suit. That is what is designated for the workplace. If I am going to the club in the evening, I can decide to dress in an outfit inflating a E imefaa In your club. club. When I'm going to church, how appropriately dressed am I? Am I going to be exposing my body? I am now on camera. Am I dressed appropriately? Bearing in mind that I am being viewed by so many people Correct. all over. Abantu Doctor, n'abandi, yes. kwana doctor, kwana kegusiki. Tiga nkwanike gusina atethigo na nachire iga iga studio rero ekere namanyete ng'a ngochande studio goika nare korigia eyange eri abanto bakorigereria studio batebe ng'a daktari obwesokire buya eyange eteri korenta obosoku ase tore we are still reminded of our culture omosacha oyo orenka okoa abana baye oborito that is incest naende incest ne incest ene ebuchete gusii omaene toteba ni omaene why are you getting away with that abana abo abanyaruka why are you exposing your children to sexual activity kore omoibori respect rende ng'a yegochi abana abo kwabachakiria amang'ana atabwenereti pi that is a curse in our community Thank you. iga Tiga nkwanere one omosacha oyo oboire abana bayenda muna daktari atebire that is incest eki na ekesi ekemo secondly eyo earlier child marriage ase ekero tokorigereria the marriage act the child act to 2022 ekero ntwaru 201 2001 Yes. And then ekero now the community the chief is aware the assistant chief is aware but they are blocked those are the challenges that we have in the community ekero yaikeire agu orio orio oboriri bori erio one onya abana abo bare less 18 years call 116 then 116. yes these children will get assistance onye kwarorera agu yasinyire call 1195 gender based violence toll free line because in our community the way cases we were brought up na bokorora nyareba naito omonto omoita pioku lakini togoteba because you don't want to be known Sure. bono okobera atatageti komanyekana acall 1116 One. gose 1195 gender based violence toll free line the Just- information Just toll will free. be reached to the people and then the children will get assistance but naende tigari ginto bwata community activist within where he is aise korigi a community activist then we can help the children Yes. nonye inche nimanya nantebi nyamira i can just go tokonya abana abo Thank you. Honorable Chairman, one is to attack the The last one. Inche ngokwana ebinto bibere number one kwa buri ng'omosubati otari kwa mogaka oye endagera Yes. ngiya kegera omogaka otari kwa mong'ina oye endagera because nkai yarikire ng'a lasima omosubati arosie endagera omosacha oye because egasi na ogokonyana right tari lasima ng'a omosacha amprovidete nyomba nabo ekonyarekana omong'ina ere ore well off nabo akonyara koenda mogondo gose agore endagera arente nabo ekonyarekana achire nyomba nainche emorine endagera igo teri buya ng'a kere ng'a tore nyomba togotesana nabo erabe endagera gose ebe na anything kere nyomba tokonyara Endagera. goshare tokonyara goshare Ekabe endagera. because omaete omochi nyomba kwanza ekero ogosoka naye bamwamisi bagateba ng'a o Christine tari naye mwamisi igo bono ndagera ebu GBV Yeah. Ekiagera GBV twatebete ng'a na enchera ende yonsi okonyara gotesa omonto atatageti, ekero kwamorenda endagera kwamotesire in a way. Nekwende eye ende mwakwanera igoro ya igoro ya my dress my choice, ekero ogokora egento, ekero abaswahili bagoteba gose abasongo bagoteba ng'a ase ogo right yaye goikera noyo oyonde gochakera. Tokora egento ng'a atake gogotesa, but if you feel comfortable, mbuya nabo nkonyara gotara naende am comfortable and tinkonyara gogo affect in any way, tiga ndress bo. But nkegera otare bosa, kera ekero ogotara bosa nomanyete ng'a omonto nagokorigereretie okoba affected. Kera me have an, I run an organization, ne organization eye nkorun, tintageti ng'a lasima obeke gose erong'i tore emeeting. What I want is your brain, inche kobegete dread, inche kogingerete ense, inche kobegete short, what I want is the content. Igo tobasa goe dress, nchera ende yonsi otese abanto, dress obe fit, gose oigwe buya lakini tosa gose gochanda abanto bare next to you. In 30 seconds, your last words, eh, kende gionsi igoro ya organization yao, ekero gokora togochia, 30 seconds. 30 seconds ngokwana nkeri ng'a tiga abanto nyara gosikana. Tonyare gosikana ebe nomong'ina, ebe nomogaka, ebe nomwana, ebe ne BWD, ebe ne disability, ebe ne key population, intwe before religion, before culture, humanity was there. Naende baria bakoro ekero barenge ororo mbabwate ebinto, baria bagosasima emigaso na nini, but religion came, culture came. Tiga tosikane, togenderere ecommunity amo boronge. Thank you. Christine, your, your last words in 30 seconds. One, igo natebe buna gaki ase ecommunity, one, tiga toenane ase amasikani. Naende the way we want to be treated, le also let us treat other people like that. Eng'encho eria togwancha abana baito, twanche abana bande. Also naende egento kende ngotebe buna, imbuya mono ase Keti because nabwo batoreta iga iga ase eprogram eye, naende next time bainyore because the time was too short, moise gotobekera 2 hours, we have a lot to tell to the to, to, Thank you. to tell the community. Well, Doctor, In 30 seconds ndatebe gaki abanto baito twanchane naende totegererane ah, tiga to- tokwanere amang'ana aya waziwazi takobisa amang'ana a violence especially buna defilement mwaigure abana abanyaroka gose nonya abana abamura nkoba bare sodomized. Let us speak about these issues naende to develop obwanchani ase community so that we can uphold eculture ya omogusii. Mbobe tore amang'ana violence kisi mbobe tore gaki tiga tokwane amang'ana aya naende tokore something about it. Thank you so much, Dr. Magdalene Gesare Mangi, Christine Opanga, naboigo Amisi Oyunge. Dr. Magdalene igare Gender and Development Experts, founder G Chit Chat with Dr. MEG, gose Dr. Meg, na Christine gare Amjutin. Kire tiri group? Amchutin. Amjutin, Community Protection for Women and Children, that is a CBO. And then Hamisi, Executive Director, Human Rights Defender, IPEC Kenya. Thank you, Katie, that is Kisii Endelevu Trust Initiative, for having our guest with us tonight. Sekobana barabu iga iga se television Getembe. Na Getembe Television, na Getembe FM. We are number one against GBV. When I got there, number that is why we have them here. Kwanyora gaiga na mambia ndo banyore bare radio. We are tunahakikisha kwamba yote yako sawa. Ndio maana singenchoka wa mwananchi for the last one hour. We will be with you nande itkolinde asomorobeli buno iga natoka kuyubeka. Asante ase onsi. Kwa niaba ya onsi abarenga asimaga echikamera nabo igo oyorenge aliasa transmission enokochoki. Nche nomwarigani bwe PDK koro kwa mkate nok. Bye bye. Good evening. Getembe Tele.